Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ ruac mi ca lat ram kɛl mi la kuäär SPLM-IO. Kä kuäär diecni kɛnɛ tin kɔn in ca lat ɛ ni tin kɔn in la kuäär SPLM-IO. Cikɛ ruac kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin te rɛy wi̱i̱ kä Juba. Tëë kɛ mi ci kɛn kulɛ thöp gua̱a̱th ɛmɛ la warning ɛ jɛn go̱o̱r ɛn mɔ ɛn ɣöö bɛ nyuak yɛ kɛɛl rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn ca la̱r rɛy wi̱i̱ kä Juba ɛn ni tin kɔn ti la ji̱ SPLM-IO tëë ca woc pan. Ɛnɔ wa mi kɛn la̱t cɛ wä kɛɛl kɛ ŋuɔ̱t kɛ kui̱c ɛmɔ wa duer. Mi nyothɛ gua̱a̱n ɣöö ti lät kɛn kɛn diaal wa cikɛ nyiŋ ji̱ SPLM-IO lät kɛn nyiŋ Kiir Mayardit. Ɛn duɔlɛ ca dol wa ti against constitutional kiɛ ti against constitution kiɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin ca gɔ̱r kɛ kui̱ SPLM-IO. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel. Go̱rɛ jɛn wä ji̱n dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany kɛ wä dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn wä dee kɛ wä thi̱n. Luäk ɛn ca thop gua̱a̱th ɛmɛ kumɛ IO kɛnɛ diecni IO. Ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ na̱a̱nɛ ro̱o̱dun kɛnɛ tin cɔɔr ro̱o̱ i̱ IO rɛy wec kä Juba, tin ca rɔ̱diɛn kui̱ny kuääriɛn. Tin ca rɔ̱diɛn kui̱ny kuäär, ce̱tkɛ mɛn te Pa̱a̱r Kuɔl, Pa̱a̱r cɛ rɔɔdɛ kuany ala kuäär, interim chairman, kɛ kui̱ Dak Riek Machar, ɛ lo̱c cɛ gua̱a̱r Riek Machar cɛ jɛ ka̱n, cɛ lat ɛn ɣöö na̱a̱nɛ ro̱o̱dun kɛ jɛ, ɛnɔnɔ. Ram ruac gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ Colonel Lam Paul Gabriel, Lam Paul Gabriel, jɛ ram dan ɛ la spokesperson kɛ SPLM-IO, cɛ lat ɣöö na̱a̱nɛ ro̱o̱dun, ɛnɔnɔ. Tëë mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ bä General Yiëë Dak, cɛ lat ɣöö nɛnɛ, nɛy diaal tin te kä command, duŋ SPLM-IO. A jɛn na̱a̱nɛ ro̱o̱dun yɛn diecni diaal tin la diecni SPLM-IO, kɛ tin kɔn la̱t kɛ ro̱o̱diɛn rɛy wec kä Juba, ɛnɔ. Kuääran ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, kɛnɛ General Nathaniel Oyet Perino. General Nathaniel Oyet Perino, jɛn ɛ jɛ ram dan la deputy chairman kiɛ kuäär rɛwdɛ. Ɛn mi cɛ lar ɔ ɛ jɛn dan ɛ ba liŋ, ɛnɔ, ɛ mɛn mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ kɔn luny kä thi̱jiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, thil ram mi dɔ̱ŋ dee meeting dee jɛ la̱t kiɛ dee duɔl dee jɛ cɔl ɛn ni Doctor Riek Machar kä ruaadɛ. So mi ka̱n Doctor Riek Machar mi ka̱n kɔn kuany, thil radädiɛn, mi ka̱n kɔn luny, thil radädiɛn mi bi ben raar bɛ bi lat ɛn ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ duɔl mi cɔɔlɛ ɛ ka̱n a approve ram dan ɛ la commander in chief mi ma Doctor Riek Machar. Min ca lat a Pa̱a̱r Kuɔl rɛy wec kä Juba cɛ ro̱ŋ kɛ ŋuɔ̱t, kä min cɛ lat bä nyuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ci ram kɛl kɛ SPLM-IO ko̱ jɛn ca jɛ wocni kɛ gua̱a̱th ëëdan, kɛnɛ nɛmɛ kɛnɛ jɛn cɔl. Ɛn meeting ɛ bɛ cɔl ɔ kiɛ mi cɛ cɔl ɛn jɛn ɛ baŋ, kiɛ thilɛ luɔt, ko̱ ram mi ca kap piny kum SPLM-IO. Ca jɛ kap piny ɛ General Nathaniel Oyet Perino mɛn ŋot kɛ ɣöö bɛ gɔ̱a̱r kiɛ bɛ ruac kɛ kui̱ SPLM-IO gua̱a̱thdan ɛn cɛ rɔɔdɛ bar thi̱n. Ɛn raan dee rɔɔdɛ bar ɛ wi̱c kä Juba mi käp kɛ na, ɛnɔnɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ kuääran ɛn mi ca jɛ kɔn luny ɛ jɛn banɛ kulɛ tekɛ duɔlɔ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ Lieutenant General Yiëë Dak, kä ci Colonel Lam Paul Gabriel cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat ram dan la SPLA-IO spokesperson. Cɛ lat ɣöö na̱a̱n rɔ̱dun kɛ ti diaal in kɔn tin tuɔɔk. Ci kɛ ruac ɛmɛ ci kɛn ɛ gɔ̱a̱r kä Facebook page diɛn kɛ duɔ̱pä dan dee naar ɔ gaŋ kä jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ go̱r nɔ dee thöp kiɛ dee update kɛ yɛ kɛ dup tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä ɣöö a naan nɛn rɔ̱diɛn kɛ ji̱ SPLM-IO tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä Juba. Ni tin te rɛy wi̱c kä Juba tin ci duɔl la̱t ɛ walɛ riwdiɛn ɛ wa kɛn diaal ti kɛ under control of government. Thil mi dee raan a lar ala kɛn kua force nikɛ. Ɛn mi lät kɛn ɛmɔ te against SPLM-IO, kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn ruacɛ dan den ɛ go̱r nɔ bia liŋ ɛnɔ naan ɛ rɔ̱dun kɛ kɛ cua thiee kɛ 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 ɣöö kɛn cakɛ kap piny. Ɛn mi bi kɛn ɛ la̱t ɔ ci kɛn ɛ lät kɛ kui̱ SPLM-IO.